Kempor hálot beca beci betal bazi. Tinottú tine fuain hondilla boro za dekkó né. Ji, tuñí bála hotá hoiyó, añára zaiyóre taráre kissú buzáitam bóli bála óito holla. Tuñí thiañ hom maro de yíanolla no foré de, tuñí 1000 thiañ dóri maro bái. E de gun kela maijjé ya lagi óiba. Gom laiggé né ela, tuáñrattún añár thiañgún hábai dibar hondilla gom lager hon óibo. Rasta ibá mare beca beci fuain ókkole zuwa kéla, ó bazi sowa sowa, hodún fuain de kéla sowa. Zaite óile ítarare kessú buzái faine saigói. Assalamu alaikum bái ókkol. Walaikum assalam. Ó, mor bái ókkol beggín to bála asó, alhamdulillah. Onorár loi dol óiyore beca beci kúci laiggé. Toi azi made kéla azi ekká dahá zar onorá aile bakule. Onorá to one bed dol ódde falla. Ói bái, ente kélai deri, kempo mare ki goijjum, ikká aiyó óile time waste gorí deri. Toi mor bái, onorá ekkán hotá hoi saidde, onorá ze hamgán niki gorón, añí to dekí, onorá mane salam talam goittí aiyí, toi onorá hotá hoi saidde ki buli hoile, onorá zibá niki endilla uggwá one bed kélor mor bái, añárar community mazé, somajor mazé beci icca manúic ókkol de asé ekkán ki buli hoile, añára asé morot fuain hísabe, ar uggwá maiyafuain foijjonto di dóra kiyólla buli hoile, fuain ibá 2 kelas fonná hoile, sogori gorón hoile, fuain ibáre di hosá, manúic uggwá 10 kelas, 20 kelas bóra faile de asé maiyafuain di dóra kiyólla buli hoile, ite zuwa kéla, ite azor engori lagibo hoiyóre kiyór, morot fuain somajor mazé bonnai ókkol. Toi mor bái, iín no goille gom no, onorá ziín goró. Añára thiañ loi añára kélai de, añára hono tuáñrar bot dine thiañ loi no kélai. Tuáñra kiyólla eçe aiccó de, tuáñra eçe kiyá faiyé, tuáñra zannattu duro. Bái, tuñí no buzó de, duniyait mare zuwa kélaiyóre tuañ gorí faijjé de nái. One bed kélaiyóre házar házar manúic ókkol fokir ói giyói. Ar beca beci manúic ókkol hóraf rastat giyói, étolla onoráre hoiddé. Eura, tuáñra hoór táki faribá de, añára kélat táki endi. Tuáñra ki añárar mana goríbolla? Ó mor bái, onorá no buzó de, añára hono tuáñrar loi hoijja ulla aiccé no, onorá ziín niki goró, iín de asé bála no. Ennálla de asé, onorá zodi buzái fari dile, onorá zodi stop gorí fari dile, onorá zodi ar uggwá zodi onorá bondure zodi buzái fari dile, engori engori de asé añárar somajor mazé homibo. Kiyólla buli hoile, endilla situation iín de asé game iín neliyóre zibá niki one bed buli hoó, e game ibá neliyóre de asé añárar kemp ókkol céc ói zargói, ekzonore ekzon mari hár, ekzonore ekzon dhahathi gorí hár, kessú de asé Malaysia ar kessú doriyat bácer, onorá dekí to né. Mor bái, onorá ekká buzí faile beca beci betor óibo, ar onorá bondure buzái faile betor óibo, añára hoitó aiccé, onorár loi hoijja aiccé no. Onorá buzíle buzíba, no buzíle nái. Yián onorár ektiyar, kintu añárattú ekkán hoibar daitto asé. Yián onorá añára zeddúr zani eddúr hoiddé. Acá gorí onorá asé buzíba buli. Bái, tuñí hoóde cúkuriya. Añára dadiye tin fan gola rastat accílam, kintu aijja tuáñr hotá fúniyóre dadiye aijja añárattú beci hánai nai cúa lager. Onorá hoóde nan hás goríyóre añára faidalla hoói, kintu añára buzí no fari, yián biyadobi goijjí de, añára hás gorí maf gorí diba. Thík asé bái, cúkuriya, bála hotá hoiyó. Assalamu alaikum, mor adoror Rohingya bái boinain ókkol, onoráre baiththá mare e message cán dito saiyí diya. Añárar somajor mare, añárar endilla young generation ziín asé iín, one bed zibá asé, ibá kélaiyóre nizor kimoti life ore borbad de félar. Zamaiye bouwore zorai de félar, fuaye maare zorai de félar. Endilla aró one bed kélaiyóre beca beci hóraf rasta ókkolor mare zargói. Endilla aró beca beci báiyain ókkol one bed kélaiyóre thiañ foicá fuzi no fariyóre Malaysia zargói, éçe doriyar mare mori zargói. Etolla e video gán añárar community lla awareness hísabe baiththát mare banai giyé. Onoráttu zodi video gán sai cúndor lagile page ore follow gorí ore video gán share gorí diba, ar zodi subscribe gorí diba.